Menurut keterangan di dalam kitab Tafsir Jalalain, Nabi Allah Ibrahim alaihissalam menyerukan manusia dari puncak Jabal Abil Qubais dengan ucapannya, "Wahai manusia, sesungguhnya Tuhanmu telah membina atau membangun sebuah rumah Baitullah. Allah Subhanahu wa taala telah mewajibkan atas kamu akan ibadah haji kepadanya. Maka oleh kerana itu terimalah panggilan Tuhanmu itu, padahal mereka masih disulbi ayahnya dan rahim ibunya, dengan katanya labbaik Allahumma labbaik." Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim wa azim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina qurrati a'yunina wa maulana Muhammad al-fatih lima ughliqa al-khatim lima sabaq nasir al-haqqa bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Amma ba'd. Fa ya ibadallah, usikum wa iyaya bitaqwallahi wa ta'atihi la'allakum tuflihun. Wa anna khairad dunya wal akhirah fi taqwallahi wa ta'atihi, wa anna syarrad dunya wal akhirah fi ma'siyatillahi wa mukhalafatihi, faqad fazal muttaqun. Wa qala Allah ta'ala fi kitabihil aziz wa huwa asdaqul qailin, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Allah ta'ala aidan, walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, al-hajrul mabrur laisa lahu jazaa'un illa al-jannah. Shadaqallahul azim. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukrulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah, puji syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan nikmat sehat al-afiyah, nikmat panjang umur, nikmat taufik dan hidayah, terutama nikmat Islam dan iman, sehingga pada siang yang mubarakkan alhamdulillah dengan izin dan takdir Allah Subhanahu wa taala kita dapat hadir untuk menunaikan kewajiban kita, yaitu solat Jumaat. Mudah-mudahan insya-Allah semua amal ibadah kita, baik itu ibadah yang wajib maupun ibadah yang sunat, insya-Allah diijabah, diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Salawat serta salam tak lupa kita sanjungkan, kita sampaikan kepada baginda Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mudah-mudahan dengan kita banyak bersolawat kepada baginda Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, insya-Allah kita akan mendapat syafaatul uzmah fi yaumil qiyamah. Terutama pada malam Jumat atau hari Jumatnya, kita dianjurkan untuk lebih memperbanyak bersolawat kepada baginda Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sebagaimana diajarkan oleh para ulama, kita dianjurkan untuk membaca salawat Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi barik wa sallim taslima. Dibaca 80 kali malam Jumat atau hari Jumat. Barang siapa orang yang membaca salawat tadi, insya-Allah semua dosa-dosanya diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Seandainya orang itu punya dosa sampai 80 tahun, dan insya-Allah juga diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan orang itu akan mendapat pahala 80 tahun, mendapat pahala ibadah 80 tahun. Mudah-mudahan insya-Allah kita semua mendapat syafaat dari baginda Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Melalui mimbar Jumat yang mulia, khatib berwasiat khususnya untuk diri khatib dan umumnya para jamaah, mari kita tingkatkan kualitas dan kuantitas iman dan takwa kita ke hadirat Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan dengan iman dan takwa insya-Allah kita akan selamat dari dunia sampai ke akhirat. Amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Alhamdulillah, saudara-saudara kita kaum muslimin muslimat yang sudah mampu
mengerjakan ibadah haji, sebagian mereka telah kembali ke negaranya masing-masing. Kita doakan mudah-mudahan insya-Allah mendapat haji yang mabrur, haji yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, haji yang mendapat ampunan daripada Allah Subhanahu wa taala, haji yang mabrur, tidak ada balas kecuali syurganya Allah Subhanahu wa taala. Dan kita yang belum berangkat insya-Allah diberangkatkan oleh Allah Subhanahu wa taala pergi haji ke Baitul Haram serta berziarah ke makam baginda Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan yang sudah berangkat juga insya-Allah berangkatkan kembali. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Ibadah haji adalah salah satu rukun Islam yang kelima, di mana diwajibkan bagi setiap muslim, muslimah, mukmin, mukminah yang mampu untuk mengerjakan ibadah haji seumur hidup satu kali. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Al-ayah artinya, dan wajib kerana Allah atas manusia melaksanakan ibadah haji ke Baitullah bagi orang yang mampu berjalan kepadanya. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Adapun arti haji dalam anggapan syarak yaitu qasdul baiti lin nusukil ati. Qasdul baiti lin nusukil ati, yaitu menyengaja pergi ke Baitullah kerana melakukan amalan ibadah haji yang akan datang. Sedangkan arti umrah menurut syarak yaitu ziaratul bait lin nusukil ati, yaitu ziarah ke Baitullah kerana melakukan ibadah umrah yang akan datang. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Dalam ayat lain Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa adzin fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa 'ala kulli dhamir ya'tina min kulli fajjin 'amiq. Artinya, panggillah, beritahukanlah kepada manusia sebagai undakan ibadah haji, niscaya mereka akan datang kepadamu dengan berjalan kaki dan di atas tiap-tiap rombongan onta yang kurus yang datangnya dari penjuru yang jauh. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Menurut keterangan di dalam kitab Tafsir Jalalain, Nabi Allah Ibrahim alaihissalam menyerukan manusia dari puncak Jabal Abil Qubais dengan ucapannya, wahai manusia, sesungguhnya Tuhanmu telah membina atau membangun sebuah rumah Baitullah. Allah Subhanahu wa taala telah mewajibkan atas kamu akan ibadah haji kepadanya. Maka oleh kerana itu terimalah panggilan Tuhanmu itu, padahal mereka masih disulbi ayahnya dan rahim ibunya, dengan katanya labbaik Allahumma labbaik, labbaik Allahumma labbaik. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Oleh kerana itu beruntunglah dan berbahagialah orang-orang yang sudah mampu untuk menunaikan ibadah haji, pergi ke Baitul Haram serta berziarah ke makam baginda Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan orang-orang yang beribadah haji dan umrah adalah tetamu Allah. Dalam satu hadis baginda Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, al-hujjaju wal ummar wabdullah in sa'alu u'bu wa in da'u ujibu wa in anfaqu ukhlifu alaihim. Yang artinya orang-orang yang beribadah haji dan umrah adalah tetamu Allah. Jika mereka meminta, niscaya diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan jika mereka berdoa, niscaya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, dan jika mereka mengeluarkan hartanya, niscaya digantikan atas pengorbanan mereka. Wa ma anfaqtum min syai'in fahuwa yukhlifu. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Oleh kerana itu, bagi orang-orang yang sudah mampu untuk menunaikan ibadah haji ke Baitul Haram serta berziarah ke makam baginda Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hendaknya memperhatikan beberapa hal. Yang pertama, niatkanlah ibadah haji dan umrah semata-mata kerana Allah Subhanahu wa taala. Wa atimul hajja wal umrata lillah, untuk mencari ridha Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang kedua, pelajarilah ilmu-ilmu agama, terutama yang berkaitan dengan ibadah haji dan umrah. Di antaranya ada berapa syarat-syarat haji, ada berapa rukun haji, ada berapa wajib haji, ada berapa sunnah-sunnah haji dan sebagainya. Kemudian yang ketiga, bawalah bekal yang banyak, dan sebaik bekal adalah takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang keempat, banyaklah bersabar, banyaklah berzikir kepada Allah, banyaklah berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan dengan kita banyak bersabar dan berzikir dan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah dimudahkan, digampangkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam menunaikan ibadah haji ke Baitul Haram serta berziarah ke makam baginda Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Adapun alamat atau tanda-tanda haji yang mabrur, yang pertama,
dalam melaksanakan ibadah haji niatkan semata-mata untuk mencari ridha Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang kedua, dalam melaksanakan ibadah haji tidak berbuat maksiat dan tidak fasik dan tidak jidal. Kemudian yang ketiga, amalan ibadahnya lebih baik dari sebelum haji. Kemudian yang keempat, absus salam, banyak menyebarkan salam. Kemudian yang kelima, akhlaknya lebih baik dari sebelum haji. Kemudian yang keenam, ia menjadi orang-orang yang dermawan, suka memberi infak, sedekah dan lainnya. Kemudian yang ketujuh, mendapat ampunan dari Allah Subhanahu wa taala, baik dari dosa besar maupun dosa kecil, dan mendapat haji yang mabrur. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, al-hajjul mabruru laisa lahu jazaa'un illal jannah. Haji yang mabrur tidak ada balasannya kecuali surganya Allah Subhanahu wa taala. Ma'syiral muslimin rahimakumullah. Demikianlah khutbah yang singkat ini, mudah-mudahan insyaallah ada manfaat untuk kita fid din wad dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. A'udzu bisyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusrin illa alladzina amanu wa 'amilus shalihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbalu minkum innahu samiul alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirul 'azim li wa lakum wa liwalidina wal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. Allah. Alhamdulillahilladzi amarana bittaqwa wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah alladzi nahana bil hawa wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala sabilina al-paramatul kubra wal manzilatul quswa amma ba'd. Fa ya ibadallah ittaqullah faqad us'al walil akhirin bittaqwa haitsu qala wa laqad wassayna alladzina utul kitaba min qablu ayyakum an ittaqullah wa in takfuru fa inna lillahi ma fis samawati wa ma fil ard wa kana Allahu ghaniyan hamida. Wa'lamu anna wasalana bi qadima fa qala ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita 'ala sayyidina Ibrahim wa 'ala ali sayyidina Ibrahim wa barik 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala sayyidina Muhammad kama barakta 'ala sayyidina Ibrahim wa 'ala ali sayyidina Ibrahim fil 'alamin innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن أصحابه وقرابته وأزواج أجمعين وعن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر عثمان وعلي وعن التابعين وتابع التابعين ونشر يوم الدين وعلينا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأهلك الكفرة والمبتدع والمشركين ودمر أعداء الدين وأعلي كلمتك إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم ادفع عنا الغلاء والبلاء والوباء والفحشاء والمنكر والسيوف المختلفة والشدائد والمحن ما ظهر منها وما بطن من بلدنا خاصة ومن بلدان المسلمين عامة إنك على كل شيء قدير برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واسأل مثلكم ولذكر الله أكبر. أقيم الصلاة.